Audio Jungle. Kardon nili monjerong pipi pinibirta arju ponitha. Borpung Arlongwati LP School ahem kepa phidun. Lakhain korapho nilip MAC constituency ke parlo. Borpung Arlongwati LP School arta ningkan trokebra hini plengelo. Sorkar pen Borpung Arlongwati LP School aphat saikideng pipon laki pharo krisir kebra trokebra isia ningkan penlo. Hadak osomar loka charlie hemalong misen ang thek ponlo awi. Pinpur pondetta hinglone. Thoi malom sorkar pen kideng pontang. Loka charlie hem lapen. Inglong aren. Atokano sorkar pen oso maratum. Loka charlie hem asabake prek daga sonsi. Pini thek ponlo. Pini Borpung Arlongwati LP School sorkar pen kideng pontang ateng. Lepute labang so school hem. Pinangan arta pleng tanglo. Athe ningkan trokebra hini arta pleng elo. Sitala bangso school ahemalong repairing asai mati ke pamipon thuji aphan thek bonongle ke thekdam long mati kachini ateng labang so school ahem aklong mati floor mati aklong cement pen ke panai pon awi lapen blackboard sitame awi lapen blackboard stand sitame awi blackboard stand to thuchin ke thek pon long ate blackboard stand lagi check ki hongsi kasilam pon ang thek pon long lapen mesen inghap thiriki awi lapen oso maratum loka chale hut kangni lapen kitab kachibat adim bench lapen desk awi lapen master atum kangni adim table lapen chair ta awi lapen school hem mate office room mate office hem ta awi lapen arpong along kipa bon pon picture hai hui kipa bon pon thek ponongle lapen boundary wall away lapen kachari oso maratuma phan kitun kidang pia hem hai hui sitami awe lapen oso maratuma phan ki junji alang ringwell hai hui sorkar pen scheme kiding pipon awe dera sonsi nang mandet bonta kachari oso maratum ki pinang andu pata hadak malom kachini dun tebok terayatum than no pachini dun lasila pusonarta kepling tangarta kidu o school hem ki inglong kaboche arar tumaphan KAC atum PC kilang dunji lapen ka ora duntuji aphan sai mukedeng ponji lagi aporani PC klempi ponjima lagi KAC education in charge EM Richard Togbi mithanga sai lo pule jongdam deta hinonilo lasi inglong arena thu sorkar ben kipitang lapen kilong tangan school ahem ko an masita thoi malom school ahem pen kilang ke paching bara kenang sot pata hada ke do cherok to habarara tatumpen chithan pon pidu bontala bangso Borpung Arlongwati LP School ahem lo than bang amaster lapen chiwang ber lapen apora tengpen osomara tumaphan lo than pon bomputa hada ke do tebok terayara tatumpen nang pachini dun koilamati pen Moses Teron Karbi Anglong News. Silonijan Eastern Range ke parlo tokolang so forest subit along staff kabe ajok kisungnang. Lakhain korapho nilip MAC constituency ke parlo tokolang so forest subit under Silonijan Eastern Range arlo staff kabe aputhak kedo ke thak kisung alam the beat officer sarthe tisopen nang ke pachini don atengke staff aprangke do non ke dam etamat nilisi beat officer lo chokidar lo master role inudo lapen nili anvet lo home guard ta avi ajata avi lapen lada tokolang soke wildlife sanctuary lapen nilitum office ke animal corridor ingnar kachelengwer adunglo sita ne inodvetsi ke donang loputa sartheti sopen nang pachinidun lapen tokolang soke border lo golaghat district murphulani pen gorom pani pen chekoinot loputa nang pachinidun lasi Silonijan Eastern Range pen staff akenang sotlang pupen mathara nang toitha staff nang pabat pitha elom soswanta chela rapri avi lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Forest EM atum Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong atum mathatha pusi beat officer sartheti sopen choning ripon nilipen Philip Tiso Karbi Anglong News Thêm phalang ngode epu ya pu asam aloke lage Bangladesh Banglajagar lo sita ilden Karbi Anglong sita loson ghotona do sita nili
kaduk pagi pensan ni singki cetan pensi ni paklam pon bom lo si dak rada tum tamesen ute ili tum government na tu pen nili panete akira babe la sojani pensi nili ningdu karon dake nili kenang jiadin por aku nang li tum mami nili pen apara tu ba council pensita ba department pensita nang li sabhe na nili ko sona ke doma ke thak ma da ni tum chini ko nili tum alam ni ye chat ke chok ke de posti chepadu atum son ma nang li tum chini ji tapi non sita latest lo ni tum chikuyon thona doma be pinta ni tum pusi doralo chikuyon thona dormo ni tum non ta long le lasi akisung ke ni tum puta bori bomo do bomo thang dak ke thang akam ta be asono teni awar saita be amasi pusi ni tum ni thang lapu churam churong pe sini tum chobom do bom non matnang le do inut vet ma forestar hoi penta ba home guard staff penta ve ma nili tumelong ke dakya be master no do hen chidamni tumi au tum ta kam do bomasi chidamni master pen nili enchol ke do da home guard ta velo da forest guard ta velo forestar ta velo arone ke dake ke do nang ya din sita avedalo asi nili ningdu lano nang ni tumlong na chethano nili no sino ta do bom daksi nili ke nang ni tum na kai kita nang ni tum nang sini nili daksi do bom lo si sepaning ding bom lo non banke lang aprang ke sung lo sita non ke jakelo nili metang masi ring da chihur lo sita o boundary ta nili long lo non ya banke mi karen pene sita non banke long bom lang do bom lang sita karen abuse sita nili chibi bom lo chipi dun bom lo masi nili non masi la ai abang banke non ke lang chusok sita emitang lang dak ring sok long lo si mi sita dolo matsuk nili tu ma bang kisung ke la no stop ka be aja ni pensi nili ke kisung APHLC Women Wing Central Committee hin pen patir pi ponsi International Women Day kata London. There ni pioneer kebarni Dipu Samson Singh Team Memorial Park along APHLC Women Wing Central Committee hin pen patir pi ponsi International Women Day ta London. Pinibangso International Women Day kata London Sangpi Rita Kromsa pi pen chepatir pi ponsi a constituency tin pen APHLC Women Wing President Secretary atum chitongdun lason thak si halapu hawar ki hat LAC lapen wo thatlang so LAC along sitami International Women Day mate soarlo arani talonpon labang so soarlo arani ka talonpon lake soarlo atum aja ko mate kachisong ajata sai sitami sopin so tumason ki claim dun un mate kacharap dun thekji aphan arang ke lokwen kipu the women right movement bringing attention to issues such as gender equality, reproductive rights, and violence and abuse against women. Bulasi, APHLC Women Wing, ahin pensitami. APHLC, amai pujay kathar kimisen, ki claim kidamalong, kai ke, cherabdun berji hem preklong litik, nitum sang sepu, slogan hang ponsi, mai pichunpon. News Text Report, Karbi Anglong News. Tili rong hang arong maker along gosep rong hang lapen rohila ing tikathor pia tuma kobe abari mati bagan kumatni mi kai pichok nijang Karbi Anglong hamren rong sopi tili arong along idona hemabari pangthek thek thia tumpen kopi koson pen loni mi kai pichok pena jok pinang ana kobe eklim kana ho bang jokle klema bang aling sitami lason ki chokchi klema bang alinga phanse tami ninging samsi ili Karbi hijanle lapuson kachilangon e kachilang sulat lang polote ko sonsi ke paprang dun thegelang ko anlo ni
ki claim ka chapaduk pen nona bangki komat ni atum minang ki kai pichok ki ning duklo pusi halada ki phobe ka hem phu pen nang pachin dun la pen ki la so baria long sondona claim sitami ki ponchi aphansi ka chisik pon du sita nona son poloti ko son si ka choklem thik jila la pen halada ki sangadim mate arni arwe ka cheti benadim menduta mi kaipi tikang choklo pusi nang pachini dun hamren pen borson tiso Karbi Anglong news ni men ke ruhila kathar pipu ni hamren sido all market sido nili ningkan pho lo dak kowe rong katiki nili nirmithang khijong ben si nili katiki parke labang sonon pini kana hok nanon thedung kana hok po tenglo ni kai long first time lo longle akhali do pusi mithang si ke e kar chelo la kowe rong si rong bangke rong kan rong pharo rong suri troxy arong si nili dak ke elo nili ka chipaduk inglit ing phat pen ke chenglo ke chitim pen chenglo ke nili arso pi stame nili ku pen hilik chituk po nili la March April mom sinili ke 2019 pen pining an ke nining kan photrok suselo labang so ku we ka tiki ke pan ka chipaduk pen munit tum na kelangun e puson me nangke kai ke nili ning hunduk piklo la sitiok stame arlusu tum stame imithang e kai long ke rengji phan pusi nili labang so kowe rong ka chu e pen ke labang so me ke kicho ke nili hem pen kilometer hini dolang men ke nili me ke chu pu ke ni bang thek thede lo sitame tum kicho achitem ke chu hut bang ke nili tum pa map et pen labang so men du stame me chu chilang api phone call thulo nang to men du ke ako bang me kai thu chok lu pu ke batai hini a phong ni tum handak labang so ko ve biri long me na ka pachu pulote la ke nili phan na ke langun e the dunga muni do pusi nili chela khalu ning duk pik labang so ko we ka tiki ke nili che hisab damji 1,50,000 so selo nili dak pen chiri kep dak pen ka hello dak pen halapa an juni chiri kep akatiki lo nili kailong morni si inut thedung pene thedung nimithang thedung isi ke em do labang so ke em phansi nili ar suang bong sami ke pa prang ponji ke e karche pu ni kachela khada mane kama tha pondu stamela bangso ke thedung ke em pen ke nona son menang kai pidut pulote em stami em naklo arlo su tum stami me thang chipaduk nangji kaduk ave arlo sum tami hem ipurial tum han stami jui pong la son jui chot la son bang ke chokche la si pijo pen stami litum ke e ke som stami alle do banga so banga khai tum ke kachilangun e ke ave bang ke kon anemia tum son ke bang ke along le sab sabe stami ke e ili tum karbi tum ke ili nona son claim tha dam tha kachilangun e si dokok ditik la setio community tame la son ke claim khle der nangji ili karbi tum tame ke pa phrang nangji munit idli tum kaching thori tum son ke bang ke along le sab sabe same ke e ili tum karbi tum ke ili non son claim tha dam tha kachilangun e si dokok ditik la setio community tame la son ke claim khle der nangji ili karbi tum tame ke pa phrang nangji munit idli tum kaching thori phansi munit hianang bong tame chijin soneng bang ke claim ke dam la son ke langun e putte la ke tiyo munit tame la son ke matha theder nangji lano la bang so kowe rong kana hok pon la mi kichu long pop la su kadu ka we phai kon ba kana hok pon rong pharo pho ba ke doji rong pharo pho doji la an bang ke rong pharo pho ke so se de ji an kichu ke pela hem tamen du sameni li sang vera dimlo nili dak selfie kadu ka vesta me selfie ka chutuli vera dim mane inghon me amen du la dak ke nili ke mane la puson me nang kai picho ke e phong ke bang ke me chochi a phong ko next bar ke bang ba mina pachu pi det bang ke la bang ke the dung ni phana ke langon e tum do pusi nili chala khada lo yin pen ka chini da ma teng pute la bang so vitielo nali ka chevek akhiti me nang ke kai pichok la bang so komada bang si nang ke kai pi ma la bang so nang li hin pen ka chini da ma teng pute komat phansi nang koi ping to nili ke amunit banga theklong lorle stame ni phana ke langon e tum the dunga munit do pusi ni chala khadam lo nali rong pachini ma nili rong ke hamren all market tili rong hang rong christiana rong la bang so kowe kati kitang ningkan ko ando pola mane non
karena hok dona kuwi arta kon bak dopo la so kowe ke ningkan e thom chok elo la non la aro me kichu an bang aro ke thian lo ningkan tom complete lo ine angke la pu bang ke ningkan hinni lo kadu we dak ningkan pholo dakati ki tangke ante non na labang so kuwi me nang ke kai pichok madu sita lapuson khiti ke klemalo nang kelang non e pu som si jong pon mimi lo la sila bangso long phat nang lihin per kopi pu ponji la sila bangso badu amuni stame la puson ke nang klem kleden nang ji nili tame sorlu sopen ni kailong ke paprang ji CKM thetan phansi ni like e mo ani si nut alo songbong pensame thetan isi nong nam ke wan thekji isi Karbi Anglong stame la puson alo so ke klem ke dam doma pu isi pache thangji nili dak chot kali non merang kai pichok lo sitame non ke wangji non aningkan pining aningkan stame non bari khanang le lopot ansu se ethula ansu se sinili ethulang la non la kechodim an samenili elang si ansu se ko anma bang me na pachu ansu se akuni ela nilihin penke nilila an hello sitiok tame la son ke nili phan klem khedeneng chelangon e bang ke la Karbi hijanang bong ke chipi bedet nangji nilihin pen bang